Mira, y se durmió bien dormidito ahí. Vea, vea. ¿Lo quiere? Sí, I want to keep it. Sí, pero él es el del chino. ¿Y qué nombre le va a poner? Voy a llamarle Stella. Estela. Voy Está bonito el nombre. a llamarlo Benicio. Sophie. Voy a llamarle Stella. Ella es skinny. Ah, bebé. Está riquita.